Go jane dutse mmananeng ke tsohela lome. Khatlanya tabohalong ope mmale ka pore a thola ka ngwana na phutile ha kwa tla sa fatetse ntshola bitswa mmahlane. Pelo ya eja masolo ka fetoha tlhakoko phofo ho le bohlale. A tlola majatu ne dahlane ka bana bano linyana ba taung ba hahlale le bana ba mangwaela ke se hanwa ke beng ke mmetla sa polatla. Ke setse go tla ka sephepha gopia go ba magaka a maholo ngwana mmanthabeleng o le ana toka. Khwadibe ya go hlaba lefetšanong ho batho ba di remidu ya le hlwantwa pheletso se fagolla ntwa letswa. Molani tsoko tsa thebeng kenyena ho juwe totlo ga go gagile sa mogagelle bogopong. Molani gala ena engwe o se gele sa ba hlogisiwa o tshoko marumo le tswala le tuna la ba fukele le tswala o bedi o moko kwana. Tswa e hlomile se sela ya se abata ka thogo ya habo thaballe ka be. Ha o phaswa ha o tere ke mmele fuwa sepatile maikutlo ke tshola mahlapa a gotla nkane ya poha e ke lla hloho banna ba ka thutumetsa melong. Ha o go motsa magaba ba dua lwang o thebuwe le gutla ba theile meganya ba bone hantle le gwa mo le feke eno nyono sa letsa. Ke mmaulo be fiere jo bo fikele ba sebetsi o hana ka mehla o tlola molao. Dikgomo a di la lena hentshwala ntele ha e go kgopanya magoja. Ke moshelo wa mao ba le mao ba nko wa monongwa ha lengwa ho ke sepela manu.